Мен адым Мұрат. Еллер бойы әрбеті ешілерімен шығылынып кердім. Ялмышлықтан доғылы бұ дүниады бүтін өмірім кеші ақыным әмедімінің хаварды дәшті. Адамдар ақын айтманымда да өмірім төріуіне күшіклердір бағымыздақ ағыштаным ақын енерлемі арды. Арқамды тонылап күне топланды да, ийтса елдер чу ақын ен адамдан мұқалдандығым білмейді. Йөне бұн, ақымың яғатынны башымдан кешен уақалардан соң әқылдаты үйткөді. Әқылдаты құршаян шул рәхмет қапыды ағыры мен үшенім ашынды. Инні мен бүтінді басқа адам. Бойнымдағы кеші ақылын халақ болмағы, еден әтбішілімің әқылытынның тапланмағы шоуын үйрімі дүгі. Инні таныян адамлымың әқылытыны өрімдің ұрады етмейді. Мен күні дәриясымдан сықтым бір жәді үшілін. Ақырымда дүшіндім, көрінім дүштәлікін. Мен бір жахил адамдым, чөлірі дүшті орым. Кешен ақын білмедім, тен кекен ічем тобо. Кешен хақи қалмасын менде, рады бол менден. Мен тоба еттім күнәме, рады бол менден, рады бол менден. Сәрідің ғилар, шыл орам оғыдан. Оғы жекен. Ислесіңіз шейлер әк көріншен бар. Береттені бұлым ғой. Салам алейкім. Алейкім әссалам. Інішінім көркеді әй. Өзің көркед, бол я? Ені пенир алмағы келдіңін ме? Йоқ, йоқ. Бұ өзек башы бұры ішіле келдім. Ағам шыны көрсені. Вай, мұң оғы тонығыны. Енді мұң ярдақтар ясан оқылар. Оғы дай бәжан. Шейлі керек оқылым. Оғы, қиынан сағам шейлі дә. Нәмә чекулен, қатшы көлен. Йоқ, йоқ, түңі ара салатшық. Ха, әбөл я. Йөйіні қарашмала бор. Виян, йоқ, қысынам оқылы. Ені бір келімді лайыр. Яшы бөл я. Құтысынам ойайын, ийшіңі ділері. Келіп тұрым. Салам. Хош елін. Қараштырайдым ме? Йоқ, ло, мен ирі елім. Отыр да. Яғдайын әхелі? Қоуи, өзім әхелі? Яғшы. Меруа. Ауы, Мұрат. Неме, мен ұзақ күрлімен халымен ма білеянсың? Сен үлкінші көмек өріп білеянсың ә? Үлкінші көмек дейен ме? Ауы, егер дүйін күсоран задымы оңын жоғап бермесең. Мұрат. Меруа, қайраты телефоны өшірмі, ғайшы дейен. Мұрат, яғдайын әхіл қоғымы, сетін қырыл жақ шыққан. Меруа. Мен білен дұрмыш құрыр мұн? Нәмі жоғап берің ол? Мен, неме, ауы. Бұғы не әмі? Яуны хауы, хемілін той тұтмаң арады. Сағы ол, Алла ел қызын, өймін не әмілер самыра отырына? Болия дейдің дәмі? Ауы, мені алғал жоқ ме? Алғаны? Сағы ол ағын. Хауа дейді. Хауа! Хауа! Ислесең адамлары әдір айтмалы. Көлдерінде ұрыныстырбайсы қас қоу ор. Олар чейін ме? Бідің чейін.
Hem mämin üçünüm qoy. Näme diýsem ikimiziň aramyzda ýene nämeler? Murat, haýşe diýen biziň biri-birimizden hiç ýyl tapawdym diýip. Haýşe diýen inekle şoň ýerde aýtma. Ýogsa erbet bol. Bolýar. Hä, şunu maýdaýyn. Atym baş terkerde bilen araň taýlasan gowy. Ýöne baştan ýatladaýyn, o meň ýaly aň taýrady bolar etme. Efe, sen ne mi diyen? İyişle koyun, oyunu yaz. Hemmesini al ya. An ber verik bu lori. Ehli kartlar al ya. Me al şu lori. Hemmes senki olsun. Kaydımım şun gel bolusu oyun oynayanı görmeyin. An gir oya. Senin bu oyunu. Gör. He. Akşam ne yapalım ne? Gururun merte. Ne mi dedin? Ha, ötün akşam mı? İyişle. Hiç diýmeň näme oglum, gitdin mi gitmedim? Mira. Ay, Murat. Mergo diýen bir gyz barmyş, eşitdin mi? Eňle goçum, siz agyzdan bir gelek çykýan. Humaryň berisi, namys berisidir. Dogry bolýan agam. Gep köpeltme. Bu da saňa sapak bolsun. Şündün mi? Ana bar. Agam, gelsin pulu öreli. Örüng utardı koçum. Ağam can, ağam. Efe. Bular neden taptın? Nämeler Murat dayı? Men sana näme diýdim? Oğlum, gıyıklığın näme? Bağışla. Men näme diýdim? Al. Murat, yire. Yanımda yürün sallama. Ayağın oyunu koyanamıyorsun, utturanam. İnne yokun en olma. Ön teklif eden mahalın fikir etmelek eni. Kart be. Bir saatten son, men dükkanım önün ne ol? Düğünem ile nelsin? Bugün karıştıray mı? He, o zaman kovucalı vaatlarından giyeyse. Cüneyt, men mecbur edecek olma. Herkes mecbur edecek olma. Bir saatin mi Zeki? Giyecek ağacı olay mı? Men diyelim düşünüyen mi? Nazmi otosokhanadan çıktım ka. Bilmedim de. Otosokha iki aylık gugur ölke Nazmi ağadan ayrılışıptı. Yöne heniydem söyde yaşayamış diye vestim. Etmadiyen bir gıydan vardı. Yardımı düşüyor mu? Onu sen sorum. Görgülü giyaktayı qov deli ödeyen. Bağdarda kışın yadın tek çeci kurnap onu mın satıp bunu görüyen. Sen onu ne yapacaksın soruya? He? Bey be, bağır kaçıp duray. Oo, Nazmi ağa. Yeni kıyığına gitme evlen mursana, o gitti. Öyde yok, Zeki nereye gittik ha? Bilmedim de. Ha, dur lo. Dur, dur. O düğün Cüneyt bilen görüşmeli. Yanlışmayan buradan Cüneyt'in dükkanına da uçmalı. Yeri ağam yeri. Zekâ selam ay. Murat.
şu dükkanın neydi yerleşeceğini biliyor musun? Ben şu yürüye yakıdım. Zeki dün yeni pullu kart oynadı mı? Havva. Ne mi oynadı? Orta ne mi koydu? Bilmedim ağam. Ne mi? Dekin bir iş edeceğin olur mu ağın aymadılım olayım. Vah Murat, sen ne hil samsın. Gel kıydım. Gel otur. Nahara çağırman emmatın milletin verip içim mi çıklap dur? Ya aydın yer verildi mi? Yok ha. Bana nahar sargattır diyen kim? Yağdayla ne çıktıydım? Kulu kaka can ödün ne gibi? Ay görüp dursun ya Allah. Kaka iyilik miydi? İyilik de kıydım. Şuğun Fuat bile kurumda sordum. Ta usulü gelenine günü kapıdan iğdine kaytarılma umurat öykülü düptür onu. Ay yöne bol ya da kıydım. Yakışı o mesele bitti arkayın mol. Merve. Hani kıydım başın alır. Bu ne sen ne değil ahire. Hani seyret, hani beyerini seyret. Hani kıydım. Kaldır başını. Kaldır ay. Ula bak kıydım. Sen bilen bir mesele vardı uğurlaşmaya. Ne mi vardı? Murat vardı. Esma, beni tanıdın mı? Ben Murat. Hani kem ağalı Zekül'ün tırkacardı gal. Elbette tanıdım. Görünün oktunlu. Zeki aradan çıkanlar son tutsukhana düştüm. Yönel çıkan mı epesi vakt bollu. Öz yağdayın oğu mu? Yakşıla. Günümüzü görüyoruz. Ol ya. İşin gülleri. Sağ olun. Esma, Zeki'nin ölüm bilen bağlı sana burada da içecektim. Çoğun yağdını çiğe mi? Ana geldi. Esma da yanına. Mene gittim sağ ol. Zeki aysana berik ne için geldik? Zeki bir yerde bizim ne işimiz var? Zeki! Kaka! Kaka! Kaka iyi diyelim ne mi? Kaka! Sana kumar oynama demedim mi? Haydıp şu yerde oturmasın deyiptim. Yönü diyen etmedim. Mertiveme iki sayat attım. Hayvan haramda da! Kaka ne mi işittin? Zeki! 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 Çok iyice kalkan şu yere men elittim. Yönün beyleteceğini bile mi oktum? Men olmadık olsam belki şu iyice... Bu ne için ediyen? Sen şol iyi verdi gerek. Kalkan olacak şol adam iyi verendir. Nazma ağa mı? Yok. Men onu iyi dediğine bile mi ok? Onu ne için geldin? Yaram korzulamak için mi? Ayıtta ne için geldin? Senin ötün soruma geldim. Ayıtta mı? Niyetini bilen mi olsam kalkan uyarıp eltmezdim. Yönemini bilmeyendirdin. Anına işini bile mi oktum? Hatta edin işimin ağır bu nedirini bile mi oktum? Yönü yalvarayan beni bağışla. Yalvarayan. Ola adam yani yollaşmayı hüt kumar oynadın diye belirdi. Fikir edip göre kumar oynadın diye. Elbette Zeki günahkardı. Yönü ölümlük günahı yoktu. Onsuzum kakam değilen adam. Kıydın ne elledin özün bileyen adamdı. Murat şoğun olmadı başka bir gün. Yönü şeyli adam bağır bir gün lördü bir gün eğerim hükman ölürürdü. Bununla sen günahın yok. Bağırım olsa. Ben senden razıydım. Nazmi'ye otuz soğuktan boşadı mı Esma?
Merve. Sen anık göz yetirdin mi? Kıydım kulak az, yanlış düşünme. Bana bunu sormak ansat düşüyendiriyor diyen mi? Yönümün hükman bile emeli. Benim görüyene, son iş katı buluş ya. Han gayret et. Sen bana burada attı. Murat bilen durum sorucuğun sanın mı sen? Yağışı, onu ona ait. Oy şuğun men yanıma ilip gitsin. Örlüşük görecek, he? Kıydım korkmasana denge örlüşük görecek. Yer boliyanın öpü gedeğim men tülemeli olacak. Yöne durmuşa çıkan son, ödünü telettirerin. Tavan koşatmanın bir yerinden turaymağın boliyan mı? Yağışı. Yeri, sağ ol onunla. Sağ ol. Nazım ağa? Nazım ağa? Murat? Öldün mü? Men nırnağım. Salgın yengemden aldım. Önkü yengem neyse ne? Şeylikken. Sen bir yerde neymiş liyan? Şu önkü yengem tutsoğlukta kam ayrılsanını ağız görüyen yali. Bağlımın köpsün aldı. Kalınca sen Tüsluğhanı'da kam kurduksa şam olup yer bol yala. Ben hiç böyle aslında ödüm verdi neymiş diyeyim. Sen için geldim. Ha doğrusu ödüm için. Sen bilen razılaşma için. Yer bol ya da veka salamayt. Murat. Hayvan haramzada! Aslında ha bana neymedi yitenim seni şöyle eltmedim. Yönü sen kapçın oğulandın son, üstüsünü senim dillenin son, oğlum bildirmeyecek bol diye kengi anına bile gitmeye razı buldum. Kapçınla ne açı vardı hedir yardım için o. Yönü plançı oğlum oğlu yiyen de seni getireyim. Sen benim razı olsam oğlu ya. Gümüş yerden! Gümüş yiyen sana! Bir gayret haramzada. Ağam. Gümmol. Ağam Nazmi ağa ne için bey diyen? Polya bir eşeklik edip durun yönü. Ne açıp pulluysan ayık getireyim. Hatta dene pulum değil. Ne emin diyen edeyim. Menin razı olsan molya. Ne emin bilir ne yiyen bir namız haramzada. Şunu izne getirip bilecek mi? 3 aylık pul için ben şöyle ettim. İzne getirip bilecek mi diyen? Ula şeyle ulu Nazmi ağa kaharın gelmesin. Zekini men attım mı ne emin? Doğru. Men attım nen. Yüzümü yere salan çün attım. Adamlar eşitmesin deyip attım. Kıydım bilmesin deyip neye çeyillap dımdım. Yönelen molli. Kıydım. Görünce şu gece halat eden kıydım yüzüme de sereden o. Kıydımı izne getirip bilecek mi? Neyme kurlanı? Ağım o neymen namısı neymen halat etmesi. Sen de kin humar oynaya deyip atmadın mı? Farkı neyme. Desirav. Gümüş yerden. Mecbur etme. Benden sana ötünç olmaz. Trilyon lira getirsenim ötünç olmaz. Esma yüzün tovup yorka. Bu ne meder ka? İslefiler bütün dünya mağın kan kor diyorsun. Ne hem ediyeyim? Yani yolluş olacak adam şok yiyecek vergiyim verecektim deyip. Kızımı humar oyuna vutturdu. Bütün dünya men bağışlasa da kıydım yarım teyde girenden son bağır bir derek. Namus ile neyme bağlan sabardığını düşünmedim. Burada da bağır ol yer bol ya da behvit bolsun. Havva Merve. Murat yakışı mı? O diyen evurluğu edeyel. Onu hedirden geçti bolsun. Murat, kakam sen bile gürlüşük diye. Şunu iş oturmaka geldin neydi? Neyme dedi? İş oturmaka sana karışıya. Neyme? Bilmedim neymedir öyle diyen. Barırdın gerek.
Başın alacım mı amin? Buraya görüşürüz. Yağışı sağ ol. Allah'a can sümetele de hemen halallık almak için ödün bana kömür ve de ol. Benim ötüncü neydi valla tam? Kıydım. Görününü şu gece halat edin kıydım yüzüme deter edin o. Kıydım yerine getirip bilecek mi? Düşünün o kıydı yani. Ola adam yani yollaş mellürt diyen. Onunla da gözümün önünü. Yok, ölse mi bakışlaman? Kat görme veli. Sen raviyleşten oluyor deyip onu bakışlap bilecek gel. Şeyli hünü düşmemi şu sebep oldu. Yani yollaş mı öldürmedik bozu. Zikayadır deyir olan bozu. Ben şeyli hünü düşürmedim. Ne miydi? Namus için ne mi? Yine de utanman ölen adama kara sürtüye. Yetme. Belki bilmeyen burada adımız vardır. Çok iyice cüneyt bile ne için doğuşma olunuz? Zeki hiç daha da gitmedi mi? Aydın o. Cüneyt de mağdamadı, ne edeceğimi de mi gitmedi? Bu kakam giden işinin doğurduğunu var ki diyeyim he? Yok, yönü... Murat! Sana yeni neye mi gerek? Ağım, sen diyen de atlı... Beset! Beset kepini! Ben sana hiç daha diyeyim o. Yeni neye mi geldin? Yalvaranın ağzı görüp beni yan yollasın bu nekârlamaya geldin mi? Yüzün mürosun gelin ok değil mi? Kaydıp gözüme görüneyim egin neymedin mi? Min için sen yok. Sana yine ne mi diyeyim kan kor. Oğlanlar ben gidiyen. İşin odun ne olsun? Sağ olun sevkerden. Sağ olun. Değil mi tehdilik? Tehdilik yok. Murat. Berde ne işle oturdun? Akşam kuruluşur deyiptin ha. Yağışla olayın. Birden bir göreydi. Uyup ağışla var. Kirlemi de gelmendir. Bol ya. Son var şair. Dur dur. Bağışla. Gönlümü geldi de diyeydim. Köp sağ ol. Yeri bol ya lan. Yağdayla ne ayıydı? Men oğlu. Sen bir hilrak görünüyen. Ay hiç lan. Bir atalığıyız var. Hatta orta ikisinin arasında düşünmeyen zadım var. Kıyıl kakasını bağışlasa kakası bilen radileşip bilecek men. Yeri bu orada. Yağıştelek de var. Ne deyip olsa bir zadı var. İnşallah. Men olsam sen bu yağdaya atın meytalanır öttüm. Ауо, какам билан эм ишледиңер? Мурат. Йо адамдан чыгарып турун. Мурат, бармадыңбы? Эдер ким билье? Какам. Сага ман келем, какачан? Келмедине келиян булен, сен эмне үчүн капты турсуң? Ачарың жокмы? Hani beren ederek onu yürüdü. Merve, sonu ait. Yerteri akşam öyü gelsin. Eğer çınlanım adam şekilli bulası geliyen varsa yokman gelsin. Eğer gelmese, kaydıp karasının morku değmesin. Efe, sana şunu katırganım için beni bağışla. Samsıklı edenim bileyen. Yöne sen bana düşün. Senin min yalı adam olman İslam yok. Ne için? Mina sen yalı olasın bile. Ne mi? Yöne ön kütel, tadı Murat da yalı. Efe can. Murat dağın sapaklığına tayinlenmeye pes gel vereyim mi? Yok lan sapaklığına, helal oğlum.
Men ona bildirmece kol papaklama taylanan vallum lay. Yadım da ka aydayın. Ertirir işim var. İstesen soyuduğu mağa versen özüm arasaladayın. Ha olaca. Men özüm bırak ederim. Oğlum getir ki deyin. İki baştan yoluğunu yerleş yere seyret. Yine bakım gereken mal ol. Yok bana ne alacak? Sen arkayın mı olun? Ne mi? Bol ya da onun özün var. Bizim sökvette soramızdır. Uy Murat. Bir gün medeni döğünü hayır sakabat üşmelen geçireyiz. Er tirasım son maslağıtı bol ya. Sen eve bile öğüde kalırsın da. Bol ya. Ben öteri hiç ilişim yok. Uy, ertir akşam ver ve... Yine burada hatiyattan çıkartın gerek. Nazım ağa İsmail'in burada da gidiliğe ulu ne mi ki? Bileyseme atalık idi yarıştırıp bilmem akman. Yoksa bu kadar işimiz katı kıyın mı? Lira olya. Bolmasa iki saatin ayrı ayayın. Yok. Bolmaz oğlum. Hemmedi gerek. Ağam. Sıngıl valayın bolmasa. Bolmaz idim ha. Gizmek için. Onsam yaravsız iğmeye gerek var. Hemmedin alacak. Gayret et. Karış. Tüler. Nazım ağam. Benim seni gözle yapıyordum. Pulun beni ne kalıptır ha? Alın. İni alın ağam. Sağ olun. Gelip durun. Ne mi için bey diyemez? Ödünüzü etme bağışlatacak bulup ne mi nere diyemez? Ne mi için bardağda bolşu bolşu yalı edip etme ay dayanız o? Sen çağan yok gerek. Yoktur elbette. Doğru. Etme bana bir gedek gelip bakayta dünya menki var. Yönü bu dağıtları... O beni bağışlasın ne vediyandıra ödeyim ben. Kıydım ne yatak, tamsık düşün. Pursulluktan yana kuğuna hırlanı mı milen o? Yaşayınca aynı gördün mü? Seret ini şu yere. Ben çağam ne yatak halını şu öyde yaşaya. İstese yüzün soğuk geçtin. İstese... Esma düşündür öyle zatım yok. Onu kıynanırım anam. Yengesinden gurunlam ettirmen. Eştin mi aydan mı? Düşündür öyle zatım yok diyen sana. Bir yerde ne mi oluyor? Bunları sen getirdin mi? Sana diyen. Sen işin mi bir? Kaysi yüzün bilen bana satakı veriyen. Bir neçe torba ağzı getiren olup adamımın ölümünden aklanır ödeyen cevap ver. Esma. Sen her yerde kurumda zekini, zekini öldüren giysen yardımı düşüyor. Kaydıp. Kaydıp her giy. Esma. Yok et, kanlilin uzatma. Sen bunun ne emesi? Ben mi? Tanrısı. Şöyle yaşayamı. Ova? İdil zadi menler, yer borda. Arlıkış kar yağışın asını kalın mı kabuğuyuz? Öykün sağından çıkıp dura. Böyle olma da. Karınaşlar var olsa son yanına gidip yaşasın. Berde bu şartlarda yaşap bilmez. Köp sağ olun. Ola sağ olun. Merve, işin ne açı kıyanım olsa? Aydiyanın ne mi Murat'ı bizim işimiz? Lukman'ın boşluğunu şükür et. Burada görüşürüz. He, akşam geliyen sana. Kakam aydan neştine. Men çıkkın sözünü oyayma o. Barın inşallah. Siz veriyen. Siz veriyen neydi mi? Bol ya, bol ya.
Bu adam neyi rahatlık ha? Yeni sen mi? Ayten, mağul oğaz. Yeni kızınla mı sormakçı olsan adara galip otur mu? Yok, kıydım ne ata. Ayten, mağa düşün, hayiş ediyen. Özüm için soram oğa. Ayırsanımızda sen bardağımı elimden aldın, sesim çıkarmadı mı? Sen düşünün oğ. Ecesi olmasa mı benim vücudanım var. Benim İsmail Gül'ünü kıyınanıyan. Yönü fikri tükürü. Onun kakası var, yönü Allah ver közmesin. Bana bir saat dolayısıyla ben kimim var? Besirin ne? Bolmağına karzını ver, söz ver yani. Son kaytarayın. Dinge şahit hepliği tüyü versen bol onu. Taptın o etse kürrünü. Kızıllığı Thomas'ı yadın dekin o. O men kimi menki kutardı. Enni ne men kürrün ne diyen? Dinle Ayten, kıydım ağır yatır, gayret et, kömege de et. İsmail yaran yok değil ya sana. Uff! Ayten! Sen kımmat baka kutuyun amala. Kızıl şahit hepliğin amala. Hem mevnala. Kıydım çöz. Ve aleyküm selam. Ne mi dediniz? Uy, bağışla uğrağım, kellen mi loşup dur? Murat. Uy, ayıtma onu da ettirin, suna geldi. Murat, ben dinletene. Ne mi oldu suna? Yeni ne mi gerek? İyi şerep bana, dükkanını işletim geliyor. Onsuz geliyene dükkanı, gitmeni bile mi oğa? Yönü pul alam oğa. Bolya, pul vereyim, gelmesin Bolya. Al. Beyler at bolmaz. Bir yerin öz yedirliği var, ütkeç kovatı var Murat, o diyenin bolmaz. Ağam, iyiliktir ha. Senin radi bolcu, yöne vur şartın var. Yine şu yeri. Girip şu kutuyunu getirsen, söz ver yani, senin radi bolcu. O bolmaz, ben oğurdu hele. Şu iyice kapçığımı oğurlan da oğurdum. Yer bolya başla, yöne bu oğurluk değil. O kutu men ki, içinde akızatlarım öldüm ki. Bir neçer etmeni amalar, bana içinde akızatlar gerek. Ondan Esma'nın yerine yarayacak zatlarım çıkmağın mümkün. Belki şeyle olur. Eğer inansan Ayten'den sorduğum, kutuda neyen vardığını bilmez. Onu ne mi sana veren o? Kezin öklükten başka zat değil oğul. Önkârına ziyan yetiresi geliyor. Şeyle zatlara önde uçmadın mı? Çolur yalın bir men başında da var Suna. Yeni ne zaman menin bunu hayiş etme. Zinan maşalan oyunu oruksatsız girmeli olsa, Hoo, şu öyü monku değil, menki. Ulu gaz, şu iyice coğraları bile nakarlanmağa gidiyor. Şu iyice bu işi bitireli. Akşam geliyordun ha? Kalkamın aydan neştin ha? Men çıpkıntı zıgın ne olur? Varır ne inşallah. Bolmaz, bu iyice ha asılın bolmaz. Murat, sana ötüncüm verecek diye. Ne açığın bari şunu haş edip görsün ha? Merve kıydım ağırma vereyim. İrlapsın la kaka. Ne edecek de kıydım, akşam ağırlı mihmanı karşılamalıyım. Polyalı kıydım, kaşını sıtı vermesene, hiç tat diyeyim oğa. Orada men gidip tayinlik göreyim. Yöne tapan çağın var, el yeterdi koyma on. Ha, ey Allah, ey Huday. Murat, sana ötüncüm verecek diye. Ne açıyorsun ben şunu haş edip gördüm. Bu işi şu gün bitirelim. Meni çıkkınsız günde oyaymağım. Menini ne mi derken? Bu ne ahil gün mollaya alacağın bağır üstüsüne. Murat, borsa da geleydin. Men gidip barayan. Oğlum, yine sana bir zata bolya. Sorusu mu bana hiç zat aydın o. Beydiğime sen ece can, ha işe diyen. Yeri yak sonu. Gelimden son kuruluşaya. Kuruluşur. Ödüm açarım.
Nazım ağa, değerli yaptın ile evlilik mi? Bari yangarık. Gayrat ettim bunu bana değmesene. Murat, erde tat olsa haş eder miydim? Şokutu öz mükü deyip aittim sana. Suna bilen öz aranında şun gal mesele yüze çıktı. Şey der miydim? Nazım evi hoş geldiniz. Hoş gördük Melih Hanım. Murat. Men kovu edeceğim, sen alat etme. Onunla yakış oğlum, giyeceğiniz hayırlı. Yarı, barayan mı? Allah'a yal kadın, bilip bulmaz. Şu yerde sağ kadını, sallıksın doğru yalan mı? Onsa mühünü bileyen ağam. Sağ kadını bir adımda saklarım. Onunla şu yerde görüşürüz. Giyeceğiniz. Görüşürüz. Hova Murat. Ayşe diyen sebebin sorumu. Yönü men bu iyice varıp bilmen. Merve. Bol yasın uğurluşur. Merve. Ne amurluğu idim kim cana diye. Kaka. Murat. Varıp bilecek değil ya. Men ullukan ötünç soruyan. Efe. Ben onun yanımına gidip bilmen, kime koyarkam, kime koyup bulurka? Kim olsan o bir yakağın açma, kalbın aç deyip yönülgaydı alır mı? Heret beni iyi salmadın oğlu, ne ahili oğlum. Yer boluya kepin köpürtmesene, köpürtme. Me şunu al, me. Aa, bu ne mi? Buna tak kızım düşün ok. Gelen ırsın gider mi, islemeden getirverik. Boluya boluya, bu ne mi? Tili yayılmaz, heredir oturan, karı oğlun ne mi diyen böyle ne ismin mi olmaz? Boluya ala boluyun, nereye gidiyenin var ait? Hani içerik bir girsene. Bu bir işin aşkına düşüptür oğlun. Ne emek ya? Edir vaktine geldim. Yer et, gidip bari ya. Yer bar. Buradan tutulaydım. Alat etme, beni düşündürürüm. Sen işte oğlan oğa. He, yardımdan çıkmak aydayın. Utu yatılayan cahide şkafın için nedir? Yönümür şartım var. Dolanıp gelin de zekiyin neyem için atanın aitmalı vardın. Şu yerde varır. Keyfi yoktu. Yönü geçen akşam kovdulu. Neyem için bugün hal tenke? Aslında keyfi kovu olmalılı. Sebebi bugün Mirvet adamlara gitmeliydi yan. Yönü yine olmadı. Melek adam olmarsan hatta bile öder söyleyedim. Yönü... Yönü Nazmı diyen bir yönünsen mecbur onunla duşmağa gitti. Nazmı diyenin kim? Meru hanımdan haferi olur mu ka? Benim şeyle fikir ettim. Yönü Murat dayım Melek dayıma hiç zat aitmadı. Demek bir işlere koptu ya. Şşt, berini teret. Onu yürek deni biliyor musun? Murat dayım mı? Yok bilemok.
Helgisinin yazılı kağıdını kapatılayan okludu. Tur! Tur gideli! Yere! Yere çık! Yere! Başka çarem yok. Yoksa bunu minki değerlin bileyden başıma bela olurdun. Alo. Bir oğurluk vakası var da haber verecektim. Murat? Murat? Murat dayı! Murat dayı! Murat dayı sana ne oldu? Murat dayı! Murat dayı! Murat dayı gözün aç beni! Murat dayı! Murat dayı! Efe, siz bir yerde neymi işleyiniz? Aslında biz senin sorumlu olayın. Tövbeden cenabın yine köyüne kava düşeni görünüp dur. O beni ağırlattı. Yaşadın, polisi dayılar geliyor. Efe kaç, kaç. Efe, bana karış. Bana uyuyor git. Murat! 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 Uff! Görürsen tek, görüleşeriz. Görüleşeriz. Murat dayı. Efe can, hedir hiç tatlı olur mu? Yağdayım kovu değil. Hani bari sen yat polya mı? Hı. Nazmi Khan, heniydin bana hapağını sürtecek polyan o. Alo. Ауа дыңлен. Мұрат, яғшымын. Сені қатала деттім. Яғши. Мен тоғырсын айтсам қуа дәл. Нәм мұлы, бір зат болу мұй? Шу ағшам күн үшін өтінші тоғырян. Зиян еоклы, біраз оң ойсыз яғдайы дүштім деймесен, өкман бір чын лақай сәуә бардыр. Ауа жейлі болы. Яғшы сон күрлөш Bolya giyeceğin rahat. Senin giyeceğin rahat buldun. Sağ ol. Bizimkiler iyirlep durdu bugün. Vah Allah yal kızın oğulcuğum. Hayır sağaba düşmeli onu pul koyup dur. Bu pulları uğrun top etmeye vermeli. İn oğuzi yağdayı durunuklaşıyanca karışayın. Son bir yerden başımı alıp giderim. Ertiğin hayırlı olsun, ertiğin hayırlı olsun.
Herkerdem, bir ahada diyen onu başla vereyim. Geçen akşam bir oğurluk olptur. Kâbir deliler elimizde. Kızıklan artınız deyip fikir ettim. Bol ya anayım, bol ya düşündüm. Portalımdan bağırırım. Ertiyerlik edin ne anlayacak mı? Kıydım koy ertiyerlik istedim, biraz gürle şöyle. Hayır oğla. Geçen akşam küçüğün Murat Ullukhan ötünç doğrudu. Bir uğur iş çıkıptır. Ha şöyle mi Merve? Ödün yürü demiş ondan. Ne mi dedin? Kıydım. Akşam bir oğurluk boluptur. Komşuları Murat deyip kıyıklarını neştiptirler. Oğlanlar da oğlu anıklan oğlur yönü. Vakan herine Murat diyenin iz bilin. Kalkı oy ne diyen gerek? Murat'ı soru yalın ananıp bilin ok. Murat'a hiç açan ananmadın oy diyen. Herine mefzede sana yaranıp bilin ok. Ullukhan ötün soru yalın kalkı. Senin o ente gümün anan ok. Ters karayış bile cemileş yan. Vah gidip duru, pul verecektim de. Nazmi'nin pulunu. Allah can, sonca adamı cevap gerçiliği. Yerine uğurlu pullun 3 milyonu da hapalamaydınız da. Allah canların 3 milyonu neydi de geçecek ha? Medeni de deyip de. Arma verin, bahar bulun. Sular ne etsedin? Bir bir liradan iştansın alayın, elbette, elbette. Ece dur. Bağışlan, bulun par satırlı. Ne için kadırdan, beni yem için alma? Allah'ın hakkı için alman, haişe diyen, haişe diyen alman. Ey Allah! Oğlum, oğlum sana ne hem oluyor? Ece sorumlusun, ne kapıl ne hem ettin? Ne hem olsun oğlum, bağır şulara gitti. Hem etsin ne açı satıyan? Aho, hayırsa kahvata değil mi, bağırını alıyan? Ana ne açı vermeli? Ne açı vermeli? Salam ağam, salam. Murat. Ağam şu atı işe atıyorum, işe atıyorum. Oraya mağa burada da içecek. Bulur ne edeyin? Hapı pul alınan. Sen bulur ne emetmelin biliyensin. Gayret et de burada da etsene. O ne mi ka görüyün? Baya uyarınla. Sen ne mi? Haydi pul alınanla inni düşündüm. Kayık etme bana hiç tatlı olmaz. Vere verek bunu. Sana ne mi? Ağam, ben öydün kıtsakılı çık kayıtmalı oldum. Bir bark kaydayın. Bol ya bol ya. Yağdayın oraya bol ver oğul. Şşş! Verin yeter et. Ne mi verek? Ötün akşam kuvarada gürleşmeyelim mi? Gürleş yok değil. Kurluşur da at yok. Benim şeyle fikir ediptim. Yönü, kâti, dımmağımın bahadı oluyor. Sen bana hayvat atıyan mı? Yok, hayvat değil. Hani, kâbir adamları ediyen mi? Yer ne mi? Yönü terkirdi cenaplarına ya da beylik adamlara dil yardırmacak olsan, beni gaytadan iş alartın kurluştuk mu? Hop, sana diyen. Sonra... Aysan ait, aitmasan aitma, bana belirleyen yeri yok. Ben ne mi diyenim biliyen, şomana yeterlik artıkmacı bilen.
Merve. Yeni bir öyde sen öğüttüm. Biraz içim kıttı da öğlen için ruhu atarlım. Eğiliptir de her ne? Memur güne mi amin? Yok sen bir güne. Doğru. Murat, gayret et. Kalkın bilen arantarla hayiş ediyen. Bilen, çekin yansın gülün. Şeyli doğam etse senin gözüne hem işe cinayet çoğulk görünyen. Ne mi burada atıp oldu mu? Ün sermesene ulluk andat der. Düğünler uğurluk olup duru gülün. Yönü borda ne mi tapavudu var? Kalkın bile gülüşmeye kaçan varacak. Merve. Havva. Kulağız men. Havva. He, hanım Murat dayım bilen Merve dayım. Ne mi böyle iyi geldiniz? Oğlum, bağırdadım satın aldın. Karışıp neymiş işleli? Kıydım yağdayın neçik? Sağ olun, özünüz ne hili? Bu dağaya şükür, Allah'a şükür. Merve dayı, düğün uyurda kalkanın var mıydı? Nere de bağlacık? Düğün gece bizi polisiye kovaladı. Sen bilin yok mu? Zordan sıktık. Yür Efecan. Bir de yok deli. Ne de biydip biliyen? Men orsam kakamı? Kakam yeni birden sonrasa menin o ne mi diyeyim? Gürlü de. Yalan sözleyin mi? Ya barda da ay değil mi? İşin onuna olsun. Yer aytanı yeni ne mi olttur? Ay dışım yani oğruyunu tutup bilmedik serkede. Yeni oğlular öyde barmağıyılarını tapıptırlar. Hedir şunluğun kırklanıyorlar. Olaya ne mi diye öğünü uğruyuyorlar ayal. Önkarının şunluğu diye. Yönü ola adamla boyan mihman kalasında uğurluştuk. O beyletçi gamenden o. Haa. Verir olsa barmağı yıllarını almak için çağırır. Barmağı yılı belli olan nesini bana havar ver. Kulak asyan serkerden. Zümerret tepe polisi bölüm dinleye. Kardeş ağırma uğrayım. Düğün oğurluk olup duruyor diyen. Şongule nağlı bir varada havar vermek çittim. Yöne neme soru çoktum. Havar için pul veriyeniz mi? Dine terörçülük cinayetini veriliyor hanım. He, bu da şeyle hata verdiler belki. Yöne bu orada ay deyin. Yediyeniz mi? Neyim için? Neyim için bittin oğlum? Neyim için oğlum? Neyim için yan yüzüm bülü buğranını önkü batkana çömdün? Yerimin hakkım yok mu? Koy yok diyelim. Onu Allah ne mi? Onun önünü de borsun yok mu? Ece, o zaman fikir etsin ya Allah'a. Ben öyle dene razı olmak için gittim. Yine bağırdat bulun bu zor vallıyım. Razıyla uçun, razıylaşma uçun, şeyle mi? Yür! Şunu kovca teret Murat, hapa gire, hükman arasalamalı. Teret yudum, bunu ipo mi? Bolmaz. Sebep arasalacak olsan arasası ulanmalı. Murat, hayırlı işlere şerli yol bilen gidiliyen neler? Özünü anlama. Sen men oğlumsun. Yönü büyüdü. Bizi ananından amanat emmar. Eğer efe şey deyip ters görülü olacak olsan sene böyle de dursun hiç kimem.
Nerede şol? Kim? Nazmi Çelik nerede? Altın Coto. Yönü her yok. Dur nere var ya? Onu ait. Kaçacak olup sinir saymasın eger eger. Bol yağın. Beri kalkın elli mi? Yok. O sana bu kadar mırdat etti mi? Ova. Yöneten için etti. Mırdat neyim mi oluyor Aysan? Ehmiyeti yok bilmeden amur. Yöne hazır kalkın tapu aydan bir elinden tapu zor bulduğu. Yöne mırdatı bileyen. O sen kuvur ya. Düğün bana neyim eden mola sen için etti. Ben fikrim çözü o zekin neyim için ölürün molsa. Sonu da sen için edendir. Yakışıl oğlu neyim için? Neyim için öldürdün? Bilem ok yönü yok mu ananıklarım. Serkerdem, barmağıyların neticesi geldi. İrden ki haber bilen şu malumat kabat geliyor. Gidip Murat yalnız yığını al mı Serkerdem? Serkerdem? Akıllıcağıydım. Merve, sana burada da aitmalı olacak. Qovuzu ilki menin eşten yakşı. Muradi tutsak etmek bu arada karar çıkardık. Thank you.
İbrahim mi? Ağırma veriyorum. Ne mi? Ben Murat barıda soracaktım. Olayım berde hedeler. Murat yanca iki tane adam bile gitti. Yönü hiç saat değmedi. Özü bir kovdu mu? Oğlu kovuy. Alat etmem. Önümüze ödeyen malzemeyi ben aydarım, can eder. Allah'a yal kızım. Onunla katı oğulcuk. Yer iyisini dileri. Yeri naçar vurulla ne deva edecek diyene. Kıydım, sen bunu hastane ödem yok mu? Öğlene yakın gidecek. Bir ne hata var mı? Ha. Aydı verineyim. Düşündüm. Bolye, hedir var ya. Murat dilini al gerek. Tutup dururlar mı? Prokuratura uğradık. Bir neçen günün belli var. Aha bol ya. Sen ben gelmesin etsene. Bor. Mona ser etsene. Sen ne hey utonç beylikü yok mu? Adamların arzularını, duygularını puca çıkarmaya utanan yok mu? Bol ya özüne kıynanan yok diyeli. Sana ananın adamları da nefesine ağırmadı mı? Töf sen güdünü, hayıp sana. Yöne bu kuturun yerin kuturdu. İnniden meylek, hiç kimi kıyınanır bilmersin. Sana kaydıp mümkünçülük dörüdürü etme. Siz bana hiç asana mümkünçülük dörütmediniz. Boyun alayın serkirdem. Ben sizin için ya kelle ağır oldum. Ya da öz şak edişini diyalı vicdansız adam. Elbette ben sizi günahkarlama yok. Kaydı paliçi işgeri, kaydı ata borsa da sonu derdi. Yönü bana dürütmedik mümkünçülüğünüzün hasabını sorumam. Ben samsıklı ettim. Belki yine bir minuttan yine bir samsıklı etmeni bakmal. Yönü bana kahar edip bilmersiniz. Siz evdiniz sizler. Ben ehli kuvveren adımla bana ınanmasa da ben özümü ınanmağı, özümün bir günü adımı suud etmeye mecburdurum. Bunu prokuratura uğradın. Kulağa ses verkirdem. Anıyor. Hey! Edyanın ne mi? Serkirdem Murat kaçtı. Yağışı. Sen ne mi dedin? Murat kaçtı dedin mi? Hay yedinin var olsana. Seretle heniden dura. Tiz bolun tapın onu. İyi huday. O bir heppe değerli mi ki? Birden beydip ne için kaçtın? O neyle aydıp biler?
هبه بدم تذل اهل قوريان ادملم ما انن مسد من يودم انن ما يودم بي غنادم فودت نغ مجهور تر مروى مرات من اللي اورلو چين گيرمدم يالغشتم بلمان اتتم من اخر هپامدن اراسلان مو چين يودمي كرواترب تر نروى يودم مليان يو شوشتن اراسلانيان يونه ثو شور ثو درمشم شور درمش بيرنن مول مته بيلك سنن هپا يوخ يا غيرات چون بر نتيجه گل يا هيلن تتت من ها اراسلتو ترا وقت يا د تاشلا اكلم بلن چرپناين Yönü haiş ediyen, yalnızın mahalım kellemden masıp, beni sotuğa kark etme. Beni hazır gidip, sonku düşen tegmiler asılacak. Kalanım özüne bağlı. O nere var ya? Kıydım, nere açığın sana aitmadı mı? Hani Ural tezirek. Maçın ettin gerek, çoğun kovu olsun neyip. Yönü bolmaz nazmeğe, bolmaz. Hapa yolun yöre pek yere varıp bolmaz. Baraysanım uyarım hapalı arsın. Zekin ölürüp Esman'ı uğradım diyensin. Yönü haram mahallin perzendini ödün hapalı yan. Murat. Esman ödün penalap kollayacak adama mehtaç. Onun kovusu olsun neyen olsun, zeki var da onun ehli adı gururun vermeli olsun. Din ışınını o seni bağışlayıp biler. İnne aydamda da o bana inanmaz Murat. Onunla bana gururun ver. Sen nerede ne işliyen? Ha ne mi karışma anmadın? Ne mi bağlısı var? Men hiç kime his adaydım ok. Sona, sana seyredim de hazım ervet bulmağım ahmal ekken neyip şükür ediyen. Kapıda polisyen durunu sağ olaydı. Olmasa, oğlum, berek ne için geldim? Ağam pul gerek, bölümde bazı adım alırlar. Can ederede pulum yok. Oğlum sen duran dur dur. Evliliktir de. Oy içim. Şuur küyüşmelerden getiren de atlan var da. Şuur içim ağır diye ödeyen. Haram da at içim ağır diyen morda. Onunla senin ne edin umut var ödeyen. Bu ne mi deyip dura? Oy. Aşk adanım. Oy. Yeri her halgıdığının aydıptır. Yönü heni edin deyincin almalı. Heni edin işe çıkmak bolyan ne alır bolyan mı? Ne morlu uludun demin alınlı? Kakım, mıradığa niyet kovduruydu. Yönüşüm çoyulun son, en kıyın zat adama bil bağlamak iken. On sonum ödün kakın oranına oyup yürakri. Belki en kıyın zat adamın anamını kazanmaktır. Gelin geçin, hoş geldiniz. İyisin edileri. Bana canı öt gerekti şu yerin eyeti. Doğrusu... İnno berde del. Övne teyze bir yer açın ne? Dekin aradan çıkan onu yardım etmişe mi? Sen kim vardın? Dekin aradan çıkan onu yardım etmişe mi? Zeki, aysana bir yerde neyin işimiz var? Zeki! Kaka! Kaka! Kaka ne mi diyen? Sana kumar oynama demedim mi? Hayvan haramzada! Çoğun seyirde neyin mutlu? Zeki bile neyin mi şertleştiniz? Neyin için duştunuz? Esma o yeri neyin için vardı? Kurlu! O fikir menine dekiden çıktı.
Бір күнің барды адын ұттырыпты. Барды адын кідірді. Шонны да ойны қойбасын етмеді. Ерке етмеді. Онсоң орта. Бол көрлі. Орта аялын қойды. Исмане. Ойны да сен ұттың. Яна шоуны іштат болмады. Деке Исмане кетірмеді. Соң, ертесі күн болса, Бір сағаттан соң мен дүканымның өңіне ол. Дүйінем келмедім. Бүгін қараштырайма. Ха, он соңым қоғжылы басарым ғей айты. Жүнейт, мен мәжуретчек болма. Хергіз мәжуретчек болма. Бір сағат уақытың ба, Зеке. Кейжа қалжы олаймын. Кейжа қалаймын, түшіндің ме? Бейзі іштат білен оқты. Ені, бұлын іштір барады қақыт ештіптір. Тоңым шоқ үйде. Шоғын мен ұттым. Ені соң, ешім тұрмық білен молды. Бардадым, елімдәкі бардады кідірдім. Қақын Зекен атан соң олды. Әсір артық күрін әтсек болып тұрмы? Ері. Сағы ол, әмі сен арқаңдым. Мен дәл әлі соң арқадырынан. Қайдым. Мұрат, мен сенің радидырын. Ені, Қайшы дейін, үлкі өзің рады бол. Йоқ, лағым, үлкі зін рады бол, болмаса кім біле? Мен сенің рады дұрын. Менім сенің рады, ағым. Аялыңыздың өйінден алын қызылыңыз не әметтіңі? Айтен шуын ардасын едін алы. Ені әлбетті. Қызылар шуын едін әлтіп бермек шерті үлен. Қызылары деумелі әлі кәнне, сізе керек болырды да. Қой алсының едім, алсын. Атылығы үйді олып бұрал ағын тапарыз. Қоғысы екі ағыз лұқмамыз олса да, қой арасы олсын ғидым. Хоуа қақа? Мәрді? Аха. Боле. Нәмі дейе? Қақам сен шағыр е. Аа. Кел! Оу, Хоққова, сен нейлерді кәдіп бөрсің оу? Ер-ер сұғыжырмыды кәш ұштайқаны, біраз күрлі шөлі. Арсланым саңа дейлі, кәш ағырын, серкірдім. Ұрсы дәтсеңіз сізден үн қиыдыңызын күрлі шөй жектім. Бейхет бәзереді, чекінімім дұрын оғай. Эфе, Эфе жан. Эже жан. Оғлым. Құдайы шүкір. Мен өмірімді көп елімшілік көй бөрдім. Көп күшілің хақын едім. Бұр тарапым емейші сенің адам шықмады е. Өні бейлік тарапым бүтінлі басқа жұрлы е. Бейлі қаза сөрия, бейлі қызы ұмид түрі де, мен оның үкізіні де мәтәч. Кечіміш мен көрәді білжектер, еңі келіцегімім көрмедік болып білмен. Оны да сені көрімдің соң. Білейін, кечімішім бөлісіп білмей үмітшін, кечімішімім бөлісімелі ол. Мен үшін бөлі аңза дәлбетті. Қиын тарапы сен ешін. Ені шонны да өмір ойы білі олма радидыр нейтен айшы дейін, иқылайымым елімі ой бірмі. Себәбі әқті зат бір яна, сен яшап бөрмің маңы ұмит берия.
Men seni sevgen merhaba.